barkar og fingur. Þetta með tréð, þetta rönd aldrei til skuggi svona sem að fellur á. Þetta tréð, þú klift? Já, já, við myndum vera að þetta vinga, hversu bara taka þess að því. Þetta tréð verður látið í friði. Bara spurning um að láta vaða. Ertu að halda fram hjá mér eða? Jú. Það er bara smá vesen heima. Það er bara drullur sokkar sem halda fram hjá. Hefur þú séð köttin minn? Hann er horfinn. Æ, æ. Og ef þessu hjólreiðamella getur auðveldlega fært sig úr skugganum. Hún hugsar allavega sig. Ætlar ég alveg að vera hérna í nótt? Veistu hvað þetta geta aðeins og dramatíst? Öryggismyndavélar. Drepast og frekju þetta fólk, Baldur. Ég er hann svolítið þreytt á að hreinsa upp eftir þöndiðin. Næ, ég tekur þau tekið eftir því en sprungi á bílum. Hafið þið séð hundin okkar? Nei. En ef hann finnst eitthvað stöð, þá með ég alveg grafa hann undir trénu mín. Hver gerir svo? Hversu bilaður þarf maður að vera? Heldur þetta endi hér? Gengið með goblónum og má þú alltaf fela sig áfenginu.